Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akkin bedma, anda ad d-nawi kan, xas ulama awal d amecṭuḥ, ɣef uḥric amezwaru n temlilit gar la JSK akked Paradou, dinna di Lezzayer Tamaneɣt, mačči dagi Tizi Wezzu, deg unnar 20 ɣuct 1955, di Belcourt, ma nezmer ad s-nsemmi Belcourt zik i s-qqaren, lḥaqiqa di Ruisseau, rrif n Jardin d'Essai, donc i d-tili temlilit-agi d yiwen wennar yettwassnen d annar n CRB zik, akken yettwassen, mazal-it deg-s yetturar. Donc d aḥric amezwaru i ifuken s rrbeḥ terbaɛt n la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ aḥric amezwaru, donc d iswi i d-yewwi Kanouté di dqiqa 29, mbeɛd i s-d-yefka une passe décisive Boudebouz, Boudebouz i d-ikecmen s tikkelt tis snat ara d-yekki i terbaɛt n la JSK. Melmi kan d-yewweḍ, bien sûr, c'est une star, c'est un grand joueur. Ha-t-an déjà yewwi-d kac ḥaǧa d ajdid. Donc voilà, aḥric amezwaru atan ifuk, yiwen yiswi ɣer ulac. Balak il est trop tôt bac ad d-nehḍer amek i turar, amek yella d un live akka di internet, mais lḥaqiqa nettraǧu imahat tiliẓri Lezzayer tesɛa i web TV, imahat ad tt-id-texdem, finalement mačči d winna. Lmuhim, nwala quelques actions akkagi, mazal match deg uḥric wis sin, mbeɛd ma tfuk temlilit ara nezmer ad nehḍer, ad d-nini ma terbeḥ neɣ ur terbiḥ ara la JSK. Donc voilà, tura akkagi ruḥen ad reyḥen, ruḥen ad steɛfun yimyuraren, teẓram un quart d'heure, umbeɛd diɣen ad mcawaren d usleɣmay, am nutni, am terbaɛt taxṣimt Paradou. Nwala kan ayen i d-yerran lwelha d imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK i d-yerzan s waṭas, u diɣenni avec la tenue, les couleurs n la JSK, ɛemmren la tribune i sen-fkan 5000 les tickets i fkan i yimsebɣiyen n la JSK. Iban akkenni belli ṭṭfen-ten merra, axaṭer llan wid yeqqimen debout, llan wid yufan imekwan. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini deg uḥric-agi amezwaru. L'essentiel terbeḥ akka yiwen yiswi ɣer ulac terbaɛt n la JSK. Tura deg uḥric wis sin, ad nẓer d acu ara d-yeḍrun. Ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ anwi d-yekkan akkit deg uḥric amezwaru, yekka-d Ben Rabeḥ Lileboa, Ḥamidi, Ben Zayed, Muqeddem, Koné, Sarr, Kanouté, Boudebouz, Boualia, Redjem akked Boualia. D tagi i d tarbaɛt i d-iqeddem ass-akini usleɣmay Ben Chixa, Ɛebdelḥaq Ben Chixa. Donc ad t-id-ɛiwdeɣ, d Ben Rabeḥ Lileboa, Ḥamidi, Ben Zayed di la défense, netta d Muqeddem akked Koné, Sarr di le milieu, Kanouté, umbeɛd d Boudebouz, Boualia, Redjem akked Boualia, wikini d imenṭagen di l'attaque. Les arbitres n wass-akini deg unnar 20 ɣuct d Ɛwina S Saɛid, balak Saɛid i s-qqaren, voilà, Bouzid, Ariwa. Le quatrième officiel d Sulṭani, ulac la VAR ass-agi dihina. D annar 20 ɣuct 55 di Lezzayer Tamaneɣt. Bien sûr, qqaren-as lkuzina yiwen n lweqt, axaṭer tellement d amecṭuḥ s waṭas. Donc terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Paradou. Paradou, quand même, imi tebda timliliyin iɛeddan, ça va, teǧhed, mais voilà, tura mazal aḥric wis sin, aḥric wis sin ilaq ad teṭṭef acḥal d abrid la JSK ad tili terbeḥ, umbeɛd malheureusement tettlaci deg uḥric wis sin. Necfa-yas kan ilindi yiwet temlilit akked la JS Saoura, niqal terbeḥ 2 à 0, umbeɛd égalisent-as-id, umbeɛd ɛeddan zdat-s ṣḥab la JS Saoura. Donc il faut faire attention, pour le moment terbeḥ, ncallah ad yeqqim rrbeḥ akini. D aya i zemreɣ kan ad wen-t-id-iniɣ akka tura. Tarbaɛt n la JSK terza iḍelli, bien sûr, ɣer Lezzayer Tamaneɣt, anda i tesɛedda donc iḍ dihina, tensa dihina, tarbaɛt merra. Umbeɛd, ass-akini, voilà, turar, d timlilit tis tlata-ines i Tilɣuɣa, neɣ la troisième journée, anda, donc, neḍmeɛ deg uḥric wis sin ad tkemmel akka, ad d-tawi les 3 points, au moins ad d-terr tlata tnuqiḍin i s-iruḥen daki deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, zdat Lmuludya n Lezzayer. Ma terra-tent-id, ad tt-équilibrer, u ad calmer kra n les supporters izeɛfen aṭas, ladɣa ɣef usleɣmay Ben Cixa, ad calmer cwiya, ad d-ters cwiya lehna, ma tewwi-d tlata tnuqiḍin dihina. D acu kan, il faut résister deg uḥric wis sin. Donc, nekkni ad neqqim, ad netbeɛ kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ, abonniwet ar Kabylie News Télévision, kul ma yella kra d ajdid, ad wen-t-id-nawi, nettabaɛ sakini, à distance, bien sûr, ur nerzi ara ar Lezzayer Tamaneɣt, mais nettabaɛ quand même l'information, llan wid balak ur sɛan ara ttawil bac ad qelben les pages, ad qelben ad d-awin les résultats, surtout le match n'est pas télévisé. Donc, c'est un live i d-yexdem yiwen, la chaîne-ines, ixdem-it-id, voilà, donc, ad nwali deg uḥric wis sin, ad d-nuɣal, bien sûr, ɣur-s ma yella kra d ajdid, ad awen-t-id-nawi. Voilà, ad wen-id-sekreɣ kan la fiche technique sakini. Ma tebɣam ad tt-id-twalim, la fiche technique, timlilit akini. Voilà. Ma d waki d le titre i nefka i tewriqt-agi Bedma. Voilà, le fameux public kabyle toujours présent et bruyant. Voilà. Ad nuɣalet deg uḥric wis sin, deg uḥric wis sin, u daɣen surtout ma yella-d kra d ajdid, en même temps, ad nawi taggara n temlilit, ad nkumunti, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad nkumunti timlilit, amek ara tfak, amek ara, ncallah kan d rrbeḥ ara terbeḥ la JSK u xlaṣ. Essentiel ad d-tawi les 3 points ines. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Umbeɛd nniɣ-awen tzemrem ad d-tekkim, ad tessiwlem ɣer ttawil n Viber 072 13 80 88. Umbeɛd, mačči tura, melmi tfuk temlilit, ma tebɣam ad nqeṣṣret, ad nwalit ar wanda ara ssawḍent temsal. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.